Nisoenggipa knatimsoenggipa sakantikon changsatai ia pringni kobolon rimchaksoa. Degen pringni bakoba an·ching adita ming koborangni gimin knaiba ma·sirang skana gita man·gen. Na·simang koborangko namnikgenchim ong·ode salantion channel-ko busy ka·emna koborangko knasona gita man·gen. Degen na·simangna ia channel pring an·tam a·gilsakni koborangko parakate on·angskaenga. Da·alni skanggipa kobolni gimin niatgenchim ong·oden bilongen aiao inmanpilgipa kobolko knasona gita man·enga. Ian Rongchingri a·doko saksa mande chiringoniko majalgona gita ba na·tokko rim·na gita bike bolsako donangpaachim, uni gisepon ma·sina man·gijagipa mande, denggu manderang ia bike bolsako dokchichi ba dokpattange donangaha, indake ua bike aditan nosto ong·aniko man·aha. Chinga chiring re·anga majalgona, uno donango mande ma·sijaba dakgipa manderangan dokprete dongalsua gariko. Na·simang da·alo je video-ni clips-ko nikahachim ian bilongen aiao inmanpilgipa kobolko knasona gita man·enga. Andaken saksa mande Rongchingrio bike bolsako donangaha. Uni gisepon iano ma·sina man·gijagipa denggu manderang ia bike-ko dokchichi ba dokpattange donangaha. Andaken bike aditan nosto ong·aniko man·aha. Daken pilakan je biapchiba re·angbo, na·simang an·tangtangni malna ba bostuna ba gari gorana simsakbachina, maina da·oni sal somoirang namja aro chasongrang bilsirang namja, daken manderangba namja. Daken manderangni da·alo skatang dakanirangko nikna gita man·enga. Daken saksa sakgipinni mal gamjinrangko mitamni mikbueba dake dakba namgija kamrangko ka·a. Daken da·alo gari bolsako ian dokprete donangaha. Daken ua ganggilenba uani aiditan baijal ba skoni dingtang dingtang bosturangan obostan dongjaha, kali bret chichiaha, daken uako maichin dokpretako da·o agana gita man·jaenga. Minggipin kobolona re·baskana, da·alo koborangko ma·suani gita dean Chokpot area-ni Damsa song ba biapo ian je songni pamong ba dekonrangan gilja ka·na gita re·angpaachim, uni gisep uamangni gilja ka·ako namnikjaemna nokdangni manderang aditan dokrurua ba dokchichia ba uni nokni berarangko aro me·dik samdikrangko dokrurua dokkuchepa. Daken da·alo na·simangna iano video-ni clips-ko mesokatna gita man·jawa. Indioba je katta ku·rangrangko na·simangna joljol mesokatna gita man·gen. Na·simang je video-ni clips-kon katta ba koborangko knana gita man·achim, da·alo bilongen aiao inmanpilgipa katta ba koborangko an·ching ia video-ni clips-oniko knana gita man·enga. Daken saksa mande Nokgipa Isol jeoba bi·paengachim, uno miting somoion nokdangni manderang namnikja, daken uamangko aditan ka·na ba sol·a. Daken da·alo bilongen aiao inmanpilgipa obostarangko ua biapo da·alo chagrongna gita nangenga. Daken na·simangba ia nokdangrangna ba ia obostarangna Nokgipa Isol jeoba bi·anio gisik ra·pachina ine na·simang sakantikon mol·molna gita bilongen kusi ong·bea. Daken an·chingni Garo Hills-o dingtang dingtang biaprangon daken Jisu Kristoko ra·chakna man·gijagiparang bilongen bang·a. Aro uamangni kosako giljarangko ka·na gita re·anggenchim ong·oba bang·a manderangko namgija kattarangchi inenba sol·e watanirangko an·ching da·alo nikna gita ba knasona gita man·enga. Uni gisepo pilakan gisik ra·aniko dakpachina aro bi·aniko on·pachina. Minggipin kobolona re·baskana, da·alo koborangko ma·suani gita den Ri Bhoi a·jani Damsa biapo mija re·anggipa Robibar attamni bako me·a bi·sa bilsi 10 ong·gipako ka·sani jakenba uako dokpetanga ba dokchichiema ba su·chichienba uako siata. Daken da·alo kobolko ma·suani gitade bilongen aiao inmangipa kobolko an·ching knasona gita man·enga. Ia a·sel obostani gimin niatgenchim ong·ode ia song ba biapara Unchalgan biaponi ong·achim. Daken da·alo ia biapo bilsi 10 ong·gipa me·a bi·sako ma·sina man·gijagipa denggu manderang dokchichiemna siatangska. Daken ua Sonibar salni bako nokoni ong·katangachim. Indake ong·genchimoba ua Robibar salona kingkingba nabaja. Indaken uni ma·drang maharirang ia bi·sani gimin du·mana. Daken bachi donga bachi cha·ako ma·sina gita man·ja. Daken ja·mano jinma sandienda uako noksamo je buring damsa dongachim, uniko uni manggisiko man·a. Daken kobolko ma·suani gitade uni manggisio aditan matabuanirang dongaha, uni be·enrango aditan saknanirang dongaha. Dakensa uamancheko dokchichia ba dokpetanga uko ma·sina gita man·jajok. Daken ja·mano police-rangna kobor on·atenba police-rang rimangenba ia bi·sako postmortem ka·ani ja·mano daken noktangona watatpilaha inemna koborko knasona gita man·enga. Da·alo bilongen aiao inmanpilgipa kobor ong·enga. Dakensa uamancha ia mandekora ka·saanijake dokchichi roachim uko da·o kobolo name dake segatna gita man·kujaenga ba parakatna gita man·kujaenga. Daken da·alode ia bi·sani manggisiko mija re·anggipa Robibar attamni 7 bajimangni somoio man·a inemna koborko knasona gita man·enga. Minggipin kobor re·baskana, daken koborrangko dontongatna skang ba matchotatna skang an·ching mingsa ga·subegipa app-ni gimin niangna, daken ia tangka kamaiani app ong·a. Indake na·simang iano mamingkoba dakna gita nangjawa, kali na·simang ripengskana share ka·mangmang iano kamaina gita man·gen. Aro na·simang spin ka·mangmang iano 2000, 3000 tangkarangko man·gen. Daken na·simang link-ko description box-o on·majok, uachi re·angemna na·simang download ka·pachina. Daken uano na·simangni phone number, OTP-ko gapatani ja·mano na·simang side-o nikgen na·simang spin-ko, uno spin ka·emna na·simang 2000 tangkako na·simangni bank account-ona withdraw ka·na gita man·gen. Apsan dake na·simang iako withdraw ka·na gita nangjawa. Dake na·simang ia app-on business-ko ka·emna ia app-o permanent dake na·simang dal·roroangna gita man·gen. Beben angaba ia app-ko permanent dake jakkalenga ba ia 2000 on·gipachin free angaba business-ko ka·enga. Daken adita tangka paisarangko angaba ia app-oniko kamaina gita man·enga. Apsan daken iano ge·sa tricks donga, jean lottery donga, jean na·simang lucky donggiparangde lottery man·ningsugiparangde iano man·gen, jean iPhone 15 Pro Max donga, aro iano inDrive phone, aro bike donga, aro tangka paisarangnaba na·simang lottery-ko ra·na gita man·gen. Gongsa, gongni, gong 10 ia mangmangsan lottery-ni dam na·simang ra·na gita sikenchim ong·ode ra·na gita man·gen. Apsan dake iano ripengskana share ka·emna na·simang 100 tangkarangko man·angskagen, aro sakgnio 200, sak 10-o aditan bang·en man·agen 1000, aro sak 100-o 10000 tangkarangko na·simang ia app-oniko kamaina gita man·angskagen. Daken an·chingni koborrangde iano matchota, nisoenggipa sakantiko mitelbea. Na·simangni koborrangko chakchike knaanina sakantinan pringnam.